Uy, la cola del pollito. Hola. Hola. Cállate, pollo de mierda. Cállate. Hola, yo soy Sesi. ¿Cómo? Sí, yo soy Sesi. ¿Sexy? Sí. Ah. O sea que un poco moviendo la cadera. ¿Moviendo las caderas? Sí. ¿Vos movés las caderas? Sí. ¿Cómo movés las caderas? El bizcocho. que está mirándote. Ah, sí, sí. Y Bueno, ¿hoy quién te vistió? Contame. yo me vestí ¿Qué sola. diseñadores te vistieron? Mi mamá me vistió. Ah, ¿tu mamá? Me dio mi papá. No, Ricky Sarkani, tiene que decir. Ay, sí, ay. O Sí, Chiqui, bueno. decí que te vistió Chiqui. Ay, chiqui, me vistió. Esperá, no me muevas la cámara pelotuda. Ay, la concha. Ay, ya cayó. No. Bueno, contame de tus novios. No tengo novio. Ya te dije, no tengo novio. ¿Por qué? Bueno, ¿Por? bueno. ¿Te dejó? ¿Por qué? Porque no le gusta a mí. No me gusta. No le gusta. No le gusta. ¿Te dejó? Y contame, ¿te dejó por otra mina? Ajá. ¿Y vos qué hiciste? No maté a puñete. ¿Lo mataste? Sí, con un puño y con un palo. Capa, vos sos capa. Choque. Hoy tengo una uña pintada. A ver tus uñas. Ay, ¿quién te pintó? Ah, yo. Ya. Ya te pinté. Vos te invitaste. Bueno, y contame. Contame de tus osos, de tu familia. Yo no tengo familia ahora. No tengo otra familia. ¿Por qué? Tengo una familia linda acá. Ah, Y otra familia en mi familia. ¿y vos no lloraste porque te dejó tu ex? ¿Por qué no lloraste? Porque la pintura sale cara. ¿El rímel? Sí. Porque la pintura sale cara. Ay, sí, ni da llorar, o sea, amor. ¿No es No. cierto? No, cierto. No es cierto. Se te era mucha, Mili. Ahí está. Mitad. Bueno. Bueno, y contame. ¿Y tus hijos? Mis hijos están acá. Ya se mueren. Bueno. Acá vine. Acá tengo. Mira, un bebé. Un bebé. ¡Ey! Acá tengo. Ah, Este. sí, lo vi. ¿Lo alzo? ¿Sí? O sea Mostralo. que... ¿Qué? A ver. ¿Cómo se llama ese? Jamín. ¿Jazmín? Sí. ¿Y cuántos años tiene? 16. ¡16! Ah, pero tiene bastante problemita tu hijo. Sí. Bueno, y contame de tu hijo, de tu novio, del papá de tu hijo. Yo no tengo un papá. Ay, ¿por qué? Porque yo lo maté. Ah, cierto. ¿Estás re feliz por eso? Sí. Buenísimo. Ah, sí, tengo un papá. Ah, ¿sí tienes? Sí. Ah, sí. ¿A quién vas a traer? ¿A Muequitas? Sí, un huesito. ¿Eres? ¡Listo ya! ¿Cómo se llama? Muequita. ¿Muequitas? Tendrías que ponerle otro nombre, ¿viste? A ver cómo funciona. Ah, fíjate, Muequita. Yo tengo la impresión que ese muñeco un día se va a despertar y me va a matar. No
Dale, a ver. Ya lo mostré. Bueno, tenés que despedirte, así que mandá todos los saludos que vos quieras. Bueno, un beso Ujú. a Jamín, Ajá, ¿quién más? a Diego, a papá. A Diego. Bueno, ¿y a quién más? Y un beso a tu novio. Ah, bueno, gracias. ¿Y a quién más? Y al coche. ¿Al coche? Sí. Coche, la Mili te está mandando un beso. Sos famosa. Y ahora un beso a mamá que lo amo por mi familia. Por mi familia, ¿sí? ¿Vos rezás todas las noches? Sí. ¿Todas? Hay pejito ahí. O sea, O sea, bueno, ¿saludo a quién? a mi fan, a mi familia, a mamá y todo. Beso. Chao.